Мел дукха нах гӀиртина нохчийн латта тӀе тӀамца, мел дукхачу нехан лаам хилла лаьттан букъа тӀера нохчийн къоман хӀун дайа, доьдайа, нохчийн къоман ларъяйа. Церан луъург тоьлла хиллехь, тахана дуьненан кийрахь садоьӀуш цхьа нохчи хир вацара. Тоьлларг Делан лаам бу. Оццул дукха шех Делан гергара нах, Делан турпал лоьмаш, сийдолу къонахий а бевлина. Малхбаланий, малхбузаний юкъахь шайн цӀарна цӀе яххана болчу нохчашна, шаьш къардеш волчу цхьана кӀентан ага цхьана нанас техкийна а доцуш, Дала хӀара долу дуьне Ӏаддолу нахана туьйранашкахь бен дуьйцуш ца хезна долу доьналла делла болчу нохчашна, цкъа а тӀеман арахь мостагӀчунна шайн букъ гайтина боцчу нохчашна, болх билларца Деле товжар бен, кхин цхьа а дегайовхо а йоцуш, Дела воцург гӀоьнча а воцуш, мелха кӀелахь баха шайн бакъо а, шайн маршо а къуьйсуш, цӀийла а, цӀарла а керчаш, кху дуьненан мел долчу Ӏазапех а, халонех а чекхбевллаш, Дала цкъа а эша а ца беш, кху дийне баьхна болчу нохчашна ала хьенан хӀун дара? Хенан йохалла шена ала хьенан хӀун дитинера нохчийн къомо? Нохчийн къоман мостагӀий, нохчийн къоме цабезам къуьйлуш берш, нохчийн къомаца дов лецнарш. Шайн хьагӀ-гамо кхидӀа хьо аша. Сийна цӀе яьлла хӀара дуьне догуш латтахь, йоккха топ хилла хӀара дуьне эккхар делахь, тхайн цӀе оха а хьур ю шуна дӀа. КхидӀа. Тхо нохчий ду. ХьогӀаца нисъеш хьагӀ а йоцуш, цхьана а къомаца гамо а йоцуш. Тхо шуца нислур дац, я шу тхоьца а нислур дац цкъа а. Тхан шуца хьагӀ а яц, гамо а яц, я яхь а яц.